Liisa Kruusmägi intervjuu. Liisa Kruusmägi teeb väga mõnusaid koduseid intervjuure. Ja tundub, et see roosa diivan ja need taimed ja need kõik oleks juba nagu näinud, aga sellest ei ole midagi. Sest et need on need tööd, kus perspektiiv ja anatoomia ja kõik selline üldiselt tähtis asi ei oma mitte mingit tähtsust. Liisa Kruusmäe tööd on nii toredad. Sellepärast vist mul lemmikud ongi.